Słyszałś ty to, hopie, nie mogę być. Bajtle moż, 6-7, musisz słyszeć sztyc. Pytasz coś pomacho ci i nie wiesz nic. Ja już dawno żech potracił się w tym być. Na ulicy, w duma, w pance z wszystkich stron atakuje Bambik, czy mu Sigma szpont. Tym jego to cringe, FR i skibidi. Po jakiemu to je, hopie, powiedz mi. No, bo 6-7, 6-7, 6-7, co to je? Obyś chciał z młodymi, to ty nie dogodasz się. To je brain rotting aura i riz, a to jest sly. To do zoba naura, okwa czym kacze.